بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай рузбан ламаз тӀекхаьчча, ламазан дакъан чохь Мухьаррар аьлла долу жайни чуьра хьадисаш доьшуш дара вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчанера деана хьадисаш доьшуш дара вай, фикъхьангахь Ӏеламнаха далил лоцуш долу хьадисаш ду кхуьш. Ткъа билггал яра жайна Ахьмади мазхӀабехь, цара баккхий бахшах лоруш жайна ду яра, Ал-Мухьаррару фил хьадис. ТӀаккха вай 443-гӀа хьадис тӀекхаьчнера вай ламазан жайни чохь, вай тахана рузба ламаз дуьйцур ду. Тахана, кхана рузба ламаз дуьйцур ду вай шина мажлисехь. Дуьххьара хьадис Ӏабдулла ибн Ӏумара дийцина хьадис ду, Абу ХӀурайрата олу: أنهما سمعا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ӏабдулла ибн Ӏумарса, Абу ХӀурайраса шиммо дуьйцу, шайн Делан Элчано олуш хезнера аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: على أعواد منبره. Цо шен минбар тӀе хьала а ваьлла, элира боху: لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яра нах саццане совцур бу, я бовллане юхабевр бу, рузбанчу Ӏад дитарх, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату. Рузбанчу Ӏад ма диталаш бохург ду иза. أو ليختمن الله على قلوبهم. Я цара и хӀума Ӏад ца дуьтахь, и рузбанчу Ӏад дитар Ӏад ца дуьтахь, сийлахьчу АллахӀ Дала церан дегнаш тӀе мугӀар тухур ду, элира боху цо. ثم ليكونن من الغافلين. Дала мугӀарш тоьхначул тӀаьхьа дегнаш тӀе уьш гӀопал хир бу, элира боху Делан Элчано. ГӀопал хир бу, шаьш хӀун леладо а ца хууш, лелаш болу нах бу гӀопал нах. Я нийса дерг, нийса доцург нийса ду моьтту царна, я нийса дерг нийса дуй ца хаьа царна. Яра хьадис Муслим чохь деана ду. Кхузахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гойтуш дерг хӀун ду? И рузбан дозалла ду. Рузба Ӏад дита йиш йолуш дац бахьана доцуш. Бахьана доцуш рузба дита йиш йолуш дац. ТӀаккха я рузбане ца вахархьама, масалан, цхьанхьа ара а волий, дӀавоьду иза, масалан, цхьанхьа новкъа волу иза. И хӀуманаш леладан мегаш дац, хӀунда аьлча рузба Дала тӀедиллина фарз ду, кӀирнахьа цхьа оза массо а бусулба сага, боьрша наха дан дезаш. ТӀаккха иштта цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадисехь Къудамат ибн Вабарас дийцина хьадис ду, Самурат ибн Джундубо дийцира аьлла Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам: من ترك الجمعة في غير عذر, Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, яра ша хьадис гӀийла лоруш хьадис ду. Ӏеламнаха имам Ахьмад, Абу Дауд, Насаис далийна хьадис ду яра, амма ша гӀийла хьадис ду яра, и Къудамат ибн Вабара бахьана долуш яра хьадис дийцина волу. Цо боху: من ترك الجمعة من غير عذر, бехказло а йоцуш рузба ламаз дитина волу сага, цунна гӀуда ду 1 динар сакъина далар, аьлла Делан Элчано. Кху хьадисехь. ГӀуда доху цунна 1 динар аьлла. Иза فليتصدق аьлла цо шена тӀера доккхуш каффаратанна, 1 динар сакъина лойла цо. 1 динар вайна ма хаъара 4 грамм деши ду, 4 грамм деши тахана 600-700 доллар ахча ду иза. فإن لم يجد، فإن لم يجد, тӀаккха шена и динар сакъина дала ца карадахь, нагахь оццул гӀуда цуьнга дӀа ца такхалахь, فنصف دينار, элира боху цо, я ах динар дӀатакхийла цо аьлла. Иза Ахьмада, Абу Дауда, Насаис дийцина хьадис ду. Кхечу, ورواه أبو داود, Абу Дауда, Делан Элчанера а доцуш, Делан Элчан сахьабичуьнгара дийцина ду яра, فليتصدق بدرهم аьлла. أو نصف درهم аьлла. Шен сакъа лойла цо дирхӀам бара мел аьлла. Иза 4 грамм дети ду. 4 грамм дети ду, я 2 грамм дети. أو صاع من حنطة, я сахь, 1 сахь кӀа лойла цо, أو نصف صاع, я ах сахь кӀа лойла цо. ГӀуда ду кхузахь дуьйцуш дерг. ТӀаккха Бухаричо боху, Къудамат ибн Вабара عن سمرة لم يصح سماعه. Оцу Къудамат ибн Вабара Самуратигара дийцина долу къамел дӀакхочуш дац боху цо, цунна хезна дац цуьнгара. ТӀаккха иштта яра хьадис гӀийла хилар билгало ю и Бухариса и къамел дар. Цундела гӀуда сецца дац шуна. Рузба дитарх, хӀинца яра хьехийна ду, яра хьехийна долу де Ӏеламнаха хьадалош ду иза. Цхьаболу Ӏеламнаха далил лаьцна дера, иштта хьадалош ду иза, яра санна долу жайнеш чохь. Ткъа цундела гӀуда тохар дуй, масалан, рузба дитина волчунна гӀуда тохар сецца дац Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. И дӀаделира. Ткъа Саламат ибн АкваӀа дийцина хьадис ду, 45-гӀа хьадис ду, 400 дӀадаьллачул тӀаьхьа. Цо боху: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الجمعة. Оха Делан Элчанца рузба ламаз дора боху. ثم ننصرف, тхо рузба ламаз дина дӀасадевллачул тӀаьхьа, وليس للحيطان ظل يستظل به боху Саламато. Тхо рузба а дина дӀасадевллачул тӀаьхьа, и пен буй, оцу пенна, цунна тӀетаьӀча, ӀиндагӀ ца карадора боху. ӀиндагӀ ца кӀардора, шаьш рузба а дина дӀасадевллачул тӀаьхьа. Яра Бухарис далийна хьадис ду. Муслим чохь муха ду: «فنرجع وما نجد للحيطان فيئا». Иштта тхо рузба а дина юхадоьлхучу хенахь, цхьа а ӀиндагӀ ца карадора тхуна боху пеннан. Кхечу риваятехь муха ду: «كنا نجمع», рузбан ламаз до я Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, «إذا زالت الشمس» боху, малх юккъе баьллачу хенахь рузба ламаз дора оха, «ثم نرجع نتتبع الفيء». И тхо юхаделла хьадогӀучу хенахь, и ӀиндагӀ лоьхура оха боху. То есть хала карадора царна ӀиндагӀ. ТӀаккха яра хӀинца яра хьадисаш кху гойтуш дерг хӀун ду? Кху гойтуш дерг и рузба ламаз хан ю цо гойтуш. Ӏилманчашна юкъахь къовсам бу и рузба ламаз хан маца хуьлуш ю. ТӀаккха и рузба ламаз делкъа ламаз хан хиллале дан мега я ца мега аьлла Ӏилманчашна юкъахь къовсам бу. ШафиӀи мазхӀабехь делкъа ламаз хан хиллалц деш дац иза. Ахьмади мазхӀабехь магош ду делкъа ламаз хан хиллале рузба ламаз дан, окху хьадисашна тӀе тевжина. ТӀаккха яра ша хьадис бух болуш ду, цара хӀун боху, рузба ламаз дан а дина, тхо юхадоьлхуш хилча ӀиндагӀ дацара боху цо пенна. ӀиндагӀ маца ца хуьлу, и малх юккъе баьллачу хенахь ӀиндагӀ ца хуьлу. То есть цхьанна агӀора ӀиндагӀ ца хуьлу оцу пене. Цундела цара хӀун аьлла, тӀаккха билгал долуш дерг хӀун ду, делкъа ламаз юккъе яьлча бен ма ца хуьлу, иза делкъа ламаз хан хиллале дан мегаш хилар гойту цо, боху цара. ТӀаккха Ӏабдулла ибн Сиданас дийцина хьадис ду, цул тӀаьхьа Делан Элчанца, ша цо боху, рузба ламаз ас динера Абу Бакарца а, «وكانت صلاته وخطبته قبل نصف النهار». Абу Бакарца дечу хенахь рузба ламаз а, хьехам а и малх юккъе баллале дора цо боху. Малх юккъе балла, делкъа ламаз хан хиллале дора цо боху. «ثم شهدتها», иштта Ӏумар ибн ал-Хаттаб паччахь волчу хенахь, «فكانت صلاته وخطبته إلى أن أقول انتصفت النهار». Цо жимма тӀаьхьо дора боху Ӏумаро. Нисса делкъа ламаз хан хиллачу хенахь дора боху цо. ТӀаккха рузбий, хутбий. Цул тӀаьхьа иштта Ӏусманца дира ша боху, «وخطبته وصلاته», и цуьнан ламаз, хутба, «إلى أن أقول زالت النهار». Цо жимма кхин а тӀаьхьо дора боху. И хӀинца-м тӀехбелира аьлла малх, делкъа ламаз ханал тӀехбелира аьлла, хетачу хенахь дора боху цо. «فما رأيت أحدا عاب ذلك ولا أنكره». ТӀаккха я Абу Бакарс динарг, я Ӏумарс динарг, я Ӏусманс динарг цхьанна дас инкарло ца йира боху. Инкарло ца йира, и сахьабаша, и цигахь рузба цаьрца деш хилла болу сахьабаша цхьанна дас инкарло ца йира боху ду иза. Да, яра хьадис а ша иснад гӀийла йолуш ду, яра Даракъутнис далийна хьадис ду. ТӀаккха имам Ахьмадца далил лаьцначарах ду яра хьадис а. Амма яра хьадис а гӀийла ду. ТӀаккха Бухариса яра хьадис гӀийла ду аьлла билгал дина. ТӀаккха, амма кхузахь гуш дерг хӀун ду, и цара хӀун аьлла, сахьабаш хӀумма аьлла ца хилча, тӀаккха цо гойтуш дерг и рузба ламаз, делкъа ламаз хан хиллале дан мегаш хилар гойту цо аьлла. Амма дукхах болчара и къовсам болу дела, хӀунда аьлча рузба ламаз деш лаьттачохь тӀаьхьа вуьсу-кх саг, масалан. ТӀаьхьа висича, делкъа ламаз ма дой цо, масалан, тӀаьххьара ракаӀате тӀе ца кхийвахь, делкъа ламаз нийят де дӀагӀутт-кх, делкъа ламаз хан хилла ца хилча, рузба дойла, цуьнца дойла ма даций цо иза. Цундела Ӏелимнаха аьлла, и делкъа ламаз хан хиллалца дийр дац аьлла рузба. И мегаш делахь а. ТӀаккха иштта Сахьл ибн СаӀд ас-СаӀидис дийцина хьадис ду: «ما كنا نقيل ولا نتغذى إلا بعد الجمعة». Рузбан дийнахьа тхо дӀа а ца дуьйшура боху, я делкъан юург ца юура боху оха рузба даллалц. Рузба даллалц. Рузба динчул тӀаьхьа дора оха боху. وفي رواية في عهد رسول الله, Делан Элчан заманахь иштта дара боху, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду яра. Яра Ӏелимнаха далил лаьцна и рузба жимма хьалхе деш хилар цара. Иза тахана муха хир дан, сахьт даьлча делкъа ламаз хан дуй, цара, масалан, 12 даьлча, 11:30 иштта деш хилла аьлла. Далил лоцу яра Ӏелимнаха, яра хьадис а, хӀунда аьлча цара цо ша, то есть, делкъан юуш йолу юург а, юха делкъан садоӀар а шайн рузба динчул тӀаьхьа хуьлура боху. А уьш иза цара жимма делкъа ламаз хан хиллале деш хилла-кх цара иза. Иштта яра далил лаьцна цхьаболчара и рузба жимма хьалхе дан мегаш хилар. Джабир ибн Абдуллас дуьйцу, رضي الله عنهما، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب قائما يوم الجمعة. Кхузахьа Делан Элчан сифат ду, цо муха дора, хьехам муха бора цо. Цо ша хьехам бечу хенахь лаьтташ волуш бора боху хьехам. Лаьтташ хуьлура иза боху, вехаш ца хуьлура боху хьехам бечу хенахь. فجاءت عير من الشام, цхьана дийнахьа караван хьаеара боху Шамера. فانفتل الناس إليها حتى لم يبق إلا 12 رجلا. И нах дӀабевдда дӀабахара боху, хьегна бара боху, нах меца бара боху. ТӀаккха цу шарахьа сатуьйсуш хилла-кх уьш, хьайогӀу бохуш, хӀинца-хӀинца хьайогӀу бохуш караван базар. ТӀаккха цу меттехьа мел верг хьалаиккхина дӀавахара боху рузбанера. Хьалаиккхина дӀавахара боху, Делан Элчанна хьехам беш лаьтташ волуш, шийтта саг воцург мел верг дӀавахара боху. ТӀаккха فنزلت هذه الآية, цул тӀаьхьа и аята, Суратул-ЖумӀа чуьра аят охьадуьссира боху: «وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما», аьлла. Иштта, шайна и эцар-йохкар магиннехьа, хьаллилхина дӀабахара уьш хьо лаьтташ волуш хьехам беш боху Дала Къуръан чохь. Ира Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. Муслим риваят чохь ма деана: «حتى لم يبق معه إلا 12 رجلا منهم أبو بكر», Абу Бакр, Ӏумар висар боху. ТӀаккха яра Джабир ибн Абдулла хьадис дуьйцуш волчо ша а цаьрца цхьаьна сецар боху. Сецчарах вара ша боху. ТӀаккха Ӏеламнаха кху тӀе тевжина хӀун аьлла, шийтта саг валехь а рузба ламаз дан мегаш ду аьлла. ХӀунда аьлча, хӀинца мазхӀабехь, ШафиӀи мазхӀабехь 40 саг хила веза. Окху хьадисо гойту, уьш шийтта саг волушехьа рузба дина цара. Шийтта саг волушехь рузба дина, цхьаболчара кхо саг хилча тоьаш ду аьлла, амма коьртаниг хӀун ду? Коьртаниг иза 40-ла кӀезгох валехьа а, и рузба кхочуш хуьлуш ду-кх церан. Цхьаболчара и тӀедужуш, рузба фарз а хилла тӀедужуш, и барам буй, иза 40 саг ву аьлла цхьаболчара. Амма и кхочуш хуьлу аьлча, и дича кхочуш хуьлу, и кхочуш хуьлу боху иза кӀезгох валехь кху хьадисан тӀе а тевжина, шийтта саг бен воццушехьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, рузба дина кхузахь. Яра малх санна хьадис ду. Иштта Бакъията дуьйцу, яра ша дийцара Ӏеламнаха гӀийла ду олу, оцу Бакъията цу юкъахь волу дела. ТӀаккха яра кху далин дера хьахор ду вай. Салим ибн Абдилла ибн Ӏумаригара деана хьадис ду яра, Делан Элчано: «من أدرك ركعة من صلاة الجمعة وغيرها فليضف إليها أخرى وقد تمت صلاته». Яра шаьш рузба ламазан шаьш тӀекхиадахь, цхьана ракаӀате шаьш тӀекхиадахьа, я кхечу ламаз, кхечу фарз ламазан цхьана ракаӀате шаьш тӀекхиадахьа, «فليضف إليها أخرى». Шен тӀедан дезаш дерг тӀедойла цо, цуьнан ламаз кхочуш хилла шуна боху, цуьнан рузба а кхочуш хилла шуна. Иза-м иштта долуш ду, яра хьукма иштта долуш ду, и рузба ламаза хьо шолгӀа долу ракаӀате, рукуӀе хьо тӀекхуьий, тӀаккха хьан рузба лоруш ду. ТӀаккха хьо рукуӀе уже хьалавеанчул тӀаьхьа тӀе нисвеллий хьо имам, тӀаккха хьан рузба лоруш дац, ахь делкъа ламаз ниет дан деза. И ду кхузахь дуьйцуш дерг. ТӀаккха кхечу риваятехь аьлла, Делан Элчано, иштта цхьана ракаӀате тӀе нисвелларг, я рукуӀе тӀе нисвелларг ламазан тӀекхаьчча лоруш ву шуна боху. ТӀаккха яра ша хьадис гӀийла делахь, иштта Делан Элчано кхечу риваятехь аьлла: «من أدرك ركعة من صلاة من الصلوات فقد أدركها إلا أن يقضي ما فاته». Яра мурсал сецца ду яра. Делан Элчан сахьабичуьнгара сецца ду яра, Делан Элчане сецца дацахь. Ламазана цхьана ракаӀатан тӀе нисвеллехь, и ламаз кхочуш хилуш ду шуна, шен тӀе ца тоьуш дерг цо тӀе кхаьбчхьана аьлла, иштта деана боху Салимигара. Ткъа яра ламазан тӀаьхьа висар дара. Иштта Джабир ибн Самурас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «كان يخطب قائما ثم يجلس». Делан Элча ша лаьтташ волуш, хьехам лаьтташ волуш бора боху цо, ثم يقوم, цо са а доӀий, хьалхара хьехам дӀабаьллачул тӀаьхьа са а доӀий, юха хьалагӀоттар боху иза. ثم يقوم فيخطب قائما. Цул тӀаьхьа юха хьалагӀоттий, шолгӀа хьехам бора боху цо. «فمن نبأك أنه كان يخطب جالسا فقد كذب». Джабиро боху, хьайна цхьаммо олуш хезахь Делан Элчано хьехам бечу хенахь вахьа хиъна беш хилла аьлча, беш хилла алахьа, иза харц луьйш ву хьуна алий, тешалла делахь боху. «صليت معه أكثر من 2000 صلاة». Ша Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, 1000 сов ламаз дина хьуна аьлла цо, Муслим чохь. Яра Ӏеламнаха кхузахь 1000 сов ламаз, 2000 сов ламаз дина хьуна бохург, дуккха а ламазаш дина хьуна бохург ду боху. ХӀунда аьлча шар чохь цхьа 50 рузбий хуьлуш дац, ткъа цундела цо 2000 рузба цуьнца дойла а дац, цхьаболчара фарз ламазаш ду аьлла хила а мега боху. Амма цо бохуш дерг кхузахь хӀун ду, ша дуккха а ламазаш дина хьуна цуьнца бохург ду иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хенахь лаьтташ волуш бора хьехам боху. والله أعلم. Иштта Джабир ибн Абдуллас дуьйцу: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خطب احمرت عيناه», боху. И хьехам бечу хенахь Делан Элчан сифат дуьйцу цо. Делан Элчано хьехам бечу хенахь цуьнан бӀаьргаш цӀийлора боху, цуьнан аз айлора боху, тӀаккха оьгӀазго чӀагӀлора боху. «حتى كأنه منذر جيش». Цхьа эскар дохуш, кхайкхам бешаг муха хир вара, иштта цунах тера хуьлура боху Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Делан Элчано олура боху шен хьехамехь: «بعثت أنا والساعة كهاتين», олура боху цо. Шай къематде иштта герга деана ду шуна, олура боху. Иштта герга, ша веанчул тӀаьхьа оццул герга ду шуна къематде олий, ши пӀелг йист-йисте бохуьйтура боху цо. ТӀаккха «أما بعد» олура боху, ша хьехам бечу хенахь, «أما بعد» олура боху цо. «فإن خير الحديث كتاب الله», олура боху, дӀаволалучу хенахь. Уггар гӀолехь долу къамел Делан къамел ду шуна, олура боху цо. «وخير الهدي هدي محمد», олура боху цо. Уггаре гӀолехь болуш болу некъ Мухьаммадан некъ бу шуна, олура боху цо. «وشر الأمور محدثاتها». Уггаре вон хӀуманаш Керла юкъа девлла долу хӀуманаш ду шуна. Дин хьокъехь бохург ду-кх иза. Керла юкъа девлла долу хӀуманаш ду шуна. «وكل بدعة ضلالة». Шуна хоийла, муьлхха керла дин юкъа даьккхина долу хӀума, иза тиларч ю шуна, элира боху. Олар бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха яра цо массо а хенахь олуш хилла къамел ду шуна. Рузбан дийнахьа, цо хьехам бечу хенахь, массо а хенахь цо деш хилла къамел ду. Тидам бой аша, Къуръан, суннат, бидӀат юхатохар. Кхо хӀума ду-кх цо массо а хенахь нахана хьехам беш олуш хилла. «أنا أولى بكل مؤمن من نفسه». Наггахь иштта хьехам бечу хенахь олуш хезира шена боху цо. Со уггаре гергахь ву шуна бусулбачу нахана, элира боху Делан Элчано. «من ترك مالا فلأهله». Цо цхьа даьхни дуьтий, масалан, веллачул тӀаьхьа адамо, и ши цуьнан доьзална дӀалолаш, элира бах Делан Элчано. «ومن ترك دينا», декхар дисний цунна, масалан, веллачул тӀаьхьа. «أو ضياعا», я, масалан, цунна тӀехь цхьа хьашт дисний, масалан, «فإلي وعلي», аьлла-кх цо. Суна тӀе дерзаделаш иза. Ас дӀакъовлур ду шуна иза. Цунна хьашт ас дӀакъовлур ду шуна, цунна декхар ас дӀакъовлур ду шуна. Гой шуна, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, низам муха ду. Муслим чохь деана хьадис ду шуна. Делан Элчан пачхьалкх муха ю гой шуна. Саг веллачул тӀаьхьа, цунна, масалан, тӀехь цунна хьакъ диснехь, ша дӀакъовлур ду боху Делан Элчано. Ша дӀакъовлур ду шуна. Пачхьалкхо дӀакъовлур ду бохург ду иза. Пачхьалкхо дӀакъовлур ду шуна, тахана, масалан, цунна хьашт далехь дисна, я и дӀаволла, я, масалан, цунна накъосталла дан, я цунна декхар дӀакъовла, пачхьалкхо дӀакъовлуш ду шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «كانت خطبة النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة», кхечу риваятехь деана, «يحمد الله», массо а хенахь Делан Элча хутбане хьалаваьллачул тӀаьхьа, АллахӀ хаста а вой, цунна хастам а бой, цо олар боху, и аьлла ваьллачул тӀаьхьа, лекха аз царний. «يحمد الله ويثني عليه بما هو أهله، ثم يقول: من يهده الله فلا مضل له», олар бах цо, массо а хенахь, хьехам бечу хенахь. АллахӀ Дала нисвинарг галваккха саг вац. «ومن يضلل الله فلا هادي له». АллахӀ Дала галваьккхинарг нисво саг вац. ТӀаккха: «وخير الحديث كتاب الله», олар бах цо. Уггаре гӀолехь долуш долу къамел Делан къамел ду олий. Иштта: «وكل ضلالة في النار», олар бах цо. ХӀора тиларча а жоьжахати чохь хир ю шуна олий. И цо деш хилла долу къамел ду иза. Рузба долочу хенахь, къамел хьехам болочу хенахь цуьнгара хьадеана, непосредственно цуьнгара хьадеана долу къамел ду вай хӀинца дуьйцуш дерг. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилларг хьехам бечу хенахь. ТӀаккха Абу Ваилс дуьйцу: «خطبنا عمار». Ӏаммар цхьана дийнахь хьехам бира шайна бах. «فأوجز وأبلغ». Цо цхьа боцца а буьйцуша, цхьа хаза чудиллина маьӀна долуш хьехам бира шайна бах. «فلما نزل قلنا», ша охьавуьрсинчул тӀаьхьа, Ӏаммар охьавуьрсинчул тӀаьхьа, шаьш элира бах: «أبا اليقظان، لقد أبلغت وأوجزت، فلو كنت تنفست», элира ша бах. Ма чӀогӀа боцца би ахь, ма чӀогӀа хаза маьӀна долуш хьехам би ахь. Цхьа жимма кхин а совнах къамел дина далара ахь тхуна, кхин а хьехам бина балара ахь тхуна, аьлла-кх цо. ТӀаккха Делан Элчано, цо элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезна суна Ӏаммарс: «إن طول صلاة الرجل وقصر خطبته مئنة من فقهه», элира бах цо. Ламаз дахдар хьалхаваьлча, хьехам бац бара, иза АллахӀ Дала боьрша стагана луш болу кхетамах кхетам бу, элира бах. «فأطيلوا الصلاة واقصروا الخطبة», аьлла, амар дира боху Делан Элчано. Ламаз дахде, хьехам бац бе. «وإن من البيان سحرا». Цхьадолу къамел бозбуунчалла санна, тӀеӀаткъам беш ду хьуна, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха, или я хаза хуьлу бохург ду иза. Цхьадолу къамел оцу бозбуунчалло деш дерг, ца деш дерг ду хьуна цхьадолу къамело. То есть дог хьадастар, дог дӀакъовлар. Иза бохург ду Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, къамел царна и хӀума дало боху. Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Иштта Джабир ибн Аби Ауфас, Ӏабдулла ибн Аби Ауфас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «كان يكثر الذكر ويقل اللغو». ТӀаккха Дела хьахор совдоккхура цо, совнах къамел дар кӀезиг дора цо, «ويطيل الصلاة», ламаз дахдора цо, «ويقصر الخطبة», хьехам бац бора цо, «ولا يأنف أن يمشي بين الأرملة والمسكين فيقضي له الحاجة». Насаис, Ибн Хьиббанас далийна хьадис ду кхера. И Делан Элчанна цкъа а кӀезиг ца хетара хьуна боху, я юха ца кхетара хьуна иза, йисина йолу зудчун гӀуллакхе хьажа а, пекъаршин гӀуллакхе хьажа а, охьа а урси церан хьашт кхочушдора хьуна цо боху. Цаьрца цхьаьна лела, цунна цо куралла ца йора хьуна боху цо. Иза атта вара бах цо. Муьлхха сага цуьнан свист хила йиш йолуш вара, къамел дан йиш йолуш вара, юьстах вала йиш йолуш вара, цуьнан хьашт кхочушдан йиш йолуш вара. Делан Элча, Ӏалайхиссалам, хала лелаш ца хилла шуна, тахана санна, цхьаболу молланаш санна, хала лелаш ца хилла шуна. ТӀаккха тӀекхочуш хилла шуна цунна. Къамел далаш хилла цуьнан царна. Атта лелаш хилла-кх иза. Тахана цхьаверг муха хьо атта лелча, хьо нахана атта хета бохуш долу къамел дуй. Иза Делан Элчанан динера дац шуна, Делан Элчанан суннатера дац шуна. Цундела Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, сифаташ дуьйцучу хенахь Ӏабдуллас дийцина сифат ду шуна иза. Иштта Умму Хишам бинтил Хьарис ибн НуӀманца дуьйцу: «لقد كان تنورنا وتنور رسول الله صلى الله عليه وسلم واحدا سنتين أو سنة وبعض سنة», боху цо. Шаьш, шай-шай Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, пеш юй цхьаъ яра боху цо. Пеш юй цхьаъ яра шай боху, шина шарахь еш, цхьана шарахь, ах шарахь шаьш цхьана меттиг чохь йоам кечйора боху. Пеш цхьаъ яра шай боху, бепиг доцуш. «وما أخذت ق والقرآن المجيد», ша и Къаф вал Къуръанил Мажид бохуш долу сурат дуй, Къаф ду-кх иза. «إلا عن لسان رسول», Делан Элчанан маттера хьаэцна ду ша иза боху оцу зудчо. «يقرؤها كل يوم الجمعة على المنبر إذا خطب الناس». Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Цо рузбан дийнахьа хьехаме хьалаваьлча, и дукха дийцина, и суратул Къаф дукха дийцина шена дагахь ма Ӏемира иза боху оцу зудчо. Иштта Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехам бечера, и кхо хӀун гойту вайна, Делан Элчанна наггахьа Къуръанца хьехам беш хилла цо, тафсир доцуш. Къуръанца хьехам беш хилла цо, цунаха яра тешалла ду, цо гойтуш дерг Къуръан деша а мегаш хилар гойту цо. Хьо хьехаме хьалаваьллехьа, масалан, цхьана юкъера аяташ хӀуллакх, масалан, цхьа хьехам гӀийбатах лаьцна, кхидерг, кхидерг, цӀенна Къуръан дешна хьо варса иш ю хьан, масалан, боху вай. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къаф сурата рузбанехь доьшуш хилла аьлла деана. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу, кхидӀа вай дисина долу кхин цхьа мажлис яллала хьадисаш ду вай рузбан дакъан чохьа. Иза вай кхечу мажлис, вукху мажлисехь оьцур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.